Pahami sifat 20. Ie tepahami jamaah dame idup te ni sebenarne. Lalo begawean, tapi kita tidak pernah mengharap rezeki itu dari pekerjaan. Kita mengharap rezeki dari Allah. Tenang, kan? Karena semua itu Allah yang ngatur. وهو مدبر كل شيء. Dia yang mengatur segala sesuatu. Hatta daun kayu saq teriq ni Allah atur endah. Apalagi ite ni manusia. Angkaq tiang ndeq ku bingung-bingung lalo siapa apa ni. Nah, niki. Kenapa? Harus yakin no ite bedoe ilmu. Kita yakin. Lamun tuah bedoe ilmu, wah, kita kerjakan, kita yakini ilmu kan dame. Mangkin pelinggih niki bilang Ahad niki. Bilang Ahad dah leq niki ngaji. Wah, lueq ilmu dua pelinggih. Cuma jadi masalah deno ndeq yakin leq ilmu mesaq. Bilang Ahad lalo ngaji, no bilang Minggu, bilang araq pengajian temilu ngaji. Kelueq ilmu dua. Laguq jadi masalah neno bukan ilmunya. Laguq ndeq yakin siq ilmu mesaq. Lamun dengan toaq laeq no, ndeq lueq-lueq ilmu dengan toaq laeq. Sekediq ilmu. Laguq no timaq sekecet, no maliq. Neket dalem angen. Mangkin batur ceket-ceket, den ngeraos nebih manusia seririh kisi ini. Laguq makaq-makaq engkah ngeraos, susah garingan. Ape kene ilmu seno? Di sinilah masalah kita sekarang. Kalau dulu ilmu jadi masalahnya, wabil khusus kita di Lombok. Karena sekediq dengan tao zaman laeq kan. Mangkin banyak orang alim. Kanak-kanak kocek doang wah ceket baca kitab zaman mangkin. Bukan ilmu ini jadi masalah kita, tapi keyakinan kita terhadap ilmu yang kita miliki. Pelinggih lamun istighfar telu kali selesai sembahyang. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Telu kali. Niki jan napus dose ولو كان مثل زبد البحر. Walaupun dose ente no maraq kebeleq kegaluh kowo keleq segare. Saking mudahnya dihapus. Laguq pelinggih de nyadu ndeq bedoe dose, ndeq engkah sembahyang. Ndeq nyadu kan, cuma sombong ndeq kanggo kan. Bedoe ndeq ilmu zikir, apa namanya? Astaghfirullah. Hit bace, laguq tetep no pelih doang hit idap diri. Jadi bukan amalan kita jadi masalahnya, tapi keyakinan kita terhadap amalan tersebutlah yang jadi masalah. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang kita sama-sama hormati dan muliakan, para asatiz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para kiai, penghulu, siswa-siswi, endah ruen niki, santri-santriwati. Ndeq ngasar baruq. Ndeq naraq ngasar. Ndeq ngasaq. Oh, nggih. Dan seluruh jamaah muslimin muslimat hafizakumullahu taala. Alhamdulillah, tengiring bersyukur jok Allah pada waktu mangkin niki dalam keadaan nyet tidap tiang niki. Telih deh, pelih. Panas deh. Anget deh. Nyet ndeq, panas ndeq, anget ndeq. Apa garan awak ni wah nggih. Alhamdulillah, tiang pelinggih sehat walafiat. Alhamdulillah, kita semua hadir di majelis taklim, majelis ilmu niki untuk tiang pelinggih niki menambah keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan langkah-langkah tiang pelinggih leman gedeng sampai jok taoq niki, usahe-usahe tiang pelinggih tu untuk mengadakan majlis niki dicatat dan diterima oleh Allah sebagai amal ibadah kita di sisinya. Serta mudah-mudahan kita semua diberikan ketenangan, ketenteraman, kedamaian dalam hidup kita. Mudah-mudahan kita nanti pada waktunya mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Amin, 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 ya rabbal alamin. Jamaah muslimin muslimat hafizakumullah. Tiang tumben ngaji leq niki. Laguq betukaq jaq uwah ke jage. Niki taoq bilinan laeq merase sekali. Leq taoq niki. Nah, lamun ngaji jaq tumben niki. Betukaq saq nyalat leq taoq niki jaq alhamdulillah uwah kepiran. Laguq lupaq kelangan baruq. Ndeq taoq aran bun duduk tiang niki. Ndaq menu tie lang, tie iliq ke tie. Meda siliq tiang. Bagu. Wikan daran bagu? Taoq daran bagu? Oh, gerah mendeq taoq bagu tie, mule tie menemeng tie bagu lintame. Bagu, ye taoq tiang. Dusun aran Dusun Meda Serepuk. Mangkin kan bagu niki pecah jari due. Menemeng kance bagu. Ye wah iliq nike. Alhamdulillah, nama tiang sampun tesebut baruq. Haji Muhammad Iskandar. Ndeq naraq gelar nendah. Ye ndeq gelar-gelaran tu. Status. Nah, status ndeq man bedoe senine, ndeq janda jaq ndeq man bedoe senine doang. Jadi, karena istri tiang meninggal dunia beberapa bulan yang sudah lewat. Ya, jadi sampai mangkin ndeq man merariq. Ajat merariq doang, laguq doang julu. Nah, alhamdulillah, sudah punya anak. Anak tiang tiga. Telu anak, ya kocek-kocek laguq. Dan istri sudah meninggalkan dunia. Ya, mudah-mudahanlah selamat di dalam kuburnya. Ternyata dengan mame no perlu siq dengan nine. Lamun dengan nine sang ndeqn perlu ke dengan mame, ya? Paden deh. Oh, paden deh, meno. Ndeq kene enggak mame doang perlu siq dengan nine. Ternyata dengan nine perlu nareh dengan mame. Nah, alhamdulillah jamaah. Nggih. Napi ni kaq ngaji? Ngoneqan ngaji bareh mun pesen siq panitie. Ape ni kaq ngaji ngoneq lalo ni? Baruq ndeq kejauq kitab endah. Laguq alhamdulillah mangkin HP canggih jamaah, kitab araq. Tebace kitab ulama sekediq. Adeq saq tiang pelinggih mauq berkah. daripada para ulama-ulama. Karena berkah dari Allah melalui para ulama-ulama. Tebace sekediq kitab niki, qala bismillahirrahmanirrahim. Penembeqn wah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Napi artin bismillah niki? Ulama memulai kitab-kitabnya itu selalu dengan bismillah. Napi alasan ulama tembeq tulisan isiq bismillah? Iqtidaan bi kitabillahil aziz. Ie milu eleq care Al-Qur'an. Al-Qur'an setiap suratnya diawali dengan bismillah, kecuali surat At-Taubah. Ndeq naraq bismillah ngetojaq. Nah, niki dilakukan oleh para ulama-ulama pinaq kitab. Selalu memulai kitabnya dengan bismillah. Laguq araq sekeq kitab saq ndeq tetembeq isiq bismillah. Napi nike? Yaitu kitab Al-Barzanji. Pelinggih lamun bace Barzanji, serakal, jar basen ite. Araq serakal niki? Napi unit lamun serakal tebace, "Abtadi'ul imla'a bismidzatil aliyah." "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Ndeq kene bismillah. Baruq kene bismillah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Laguq ndeq tuah perhatian jage siq pelinggih tu. Lamun pelinggih beserakal, sendeq teman nganjeng no kan bace al-jannatu. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Baruq kene bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla'a bismidzatil aliyah. Jari ndeq kene bismillah julu, tengaq toq bismillahan. Kembeq neno. Ndeq tao alasan. Kan tetep tebace. Araq serakal niki? Hah? Ya. Siq tebace laguq ndeq tao kene. Jari, kenapa? Karena kekaguman orang kepada Rasulillah itu, menyebut Rasulillah, membaca sholawat, yaitu diawali dengan kalimat al-jannatu wa na'imuha. Surga dan nikmat surga, sa'dun kebahagiaan, liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Bagi orang yang bersolawat dan bersalam kepada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Artin, jamaah, lamun tiang pelinggih niki, nah, serakal baruq niki ndeq tetembeq isiq bismillah, tapi langsung disebut surga. Ini luar biasa, makanya banyak-banyaklah membaca sholawat. Nah, para ulama-ulama selalu memulai kitabnya dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dan ini adalah salah satu ayat daripada surat Al-Fatihah. Pelinggih de laun, lamun de sembahyang, bace Petihe nu leman bismillah, dendeq leman alhamdulillah. Paham niki? Harus, wajib hukumnya. Wabil khusus kita yang bermazhab Syafi'i, tebace Bismillahirrahmanirrahim. Baru baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, niki. Karena bismillah ini adalah bagian daripada surat Al-Fatihah. Nah, niki jamaah. Napi artin bismillah niki? Bismillah artinya yaitu dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Luar biasa. Bismillah niki jamaah. Araq girang ngaji jok to bale. Laeq isin ketuan tiang. Napi artin bismillah ni? Napi siq tiang jawab, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Angkaq ie senoh baruq ni sendeqman lampaq ngaji, tiang teketuan, ape artin bismillah? Ampoq kejawab kene dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Napi unin timbal siq dengan saq beketuan ni? Macem aran lain nongaq bismillah, bismillah ndeq metoq kene nuni. Mu ape jaq tuni kenean die? Ya Allah. Oh laun, lamun muliq bareh, pite dengan saq beketuan no ni kene. Oh nggih, napi jaq uni? Nah, meni uni jawab, uni muka ajah bejawab. Bismillah itu artinya bis, bis wah ndaraq kemadean. Allah Ta'ala doang kemadean uni kene. Iya artin bis, anak saq dengan mangkin ni demen-demen becangkitan kan. Napi artin bismillah? Bis. Napi artin bis? Ndaraq kemadean. Ndaraq kemadean. Ape kemadean? Allah doang. Lalu piten bareh lalu mulai ngaji lalu. Cerite, malik tulak becerite dengan leman pas anu. Nah, tie jaq baruq kenaq tie uni. Nah, tie jaq baruq kenaq uni. Jari tiang pelinggih niki jamaah ya. Terkadang ite bedoe ilmu atas-atas jari sombong-sombong. Demen bedoe ilmu atas. Maraq mesaq-mesaq tame surge dan dadahan diri. Mu ite an kembeq dan meni kepacun tengaji no. Kepacuan entan mikir. Jadi banyak orang yang salah paham terhadap agama ini disebabkan karena ilmunya terlalu tinggi. Jadi ilmu tekadu hanya untuk menyombongkan diri. Tie jaq lokeng-lokeng aran tie uni. Kesengken tame surge ni. Sebenarnya agama ni kan mudah jamaah. Pire rukun Islam? Napi? Pertame, syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat niki artin jamaah, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Iya artin syahadat. Dan aku bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Tesuruq ucapan doang anu. Tetep bace due kalimat syahadat ni. Tetep nyeket sembahyang nu tetep tebace. Sekedar mengucapkan saja, kita sudah dianggap beragama Islam. Laguq ni lalon lalo aji. Allah Ta'ala lalo naji. Medan aji Allah Ta'ala. Tesuruq ngucapan doang ke dua kalimat syahadat ni, lalon lain-lain siq lalo pikiran. Bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Ape puro gaweq Allah Ta'ala tu uni. Mbe taoq takaq nuni, berembe rue rase nuni jaringan kan. Permenda mendeq peneng idup. Jogang jari sembahyang ndeq jari. Jadi, tiang pelinggih niki jamaah. Tesuruq ucapan doang anu. Ndeq lalo peneng-peneng. Ni jaq peneng. Kesengken tame surge idup. Hanya sekedar mengucapkan dua kalimat syahadat saja. Dengan kajiannya yang begitu mendalam, bingung karingan. Mun ndeq sembahyang. Iye aran ilmu dengan peneng aran anu. Ane ilmu molah bae wah. Suruq bace dua kalimat syahadat, bace. Suruq sembahyang, sembahyang. Lime waktu. Molah kan? Begitu mudahnya ini. Laguq isiq rumit ni kan ilmu dengan siq rumit. Atasan liq pengaji sekat tame surge. Araq atasan penaon selapuq ndeq kanggo isiq. Eh, gamaq laguq ane no, yen tante lueq jamaah kan. Ane lamun araq dengan menu-menu aluran ben ie peneng mesaq, wah, dendeq telengoq laloq. Nah, niki. Mengucapkan dua kalimat syahadat, bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Napi artin bersaksi? Syahadatun, katanya ulama, syahadatun ay tayaqqunun. Syahadat niki artin yakin. Yakin Allah jari Tuhan. Enggak ente suruq tenu. Sai Tuhan de? Ya, mbe limang taun no Allah aran. Ye, lalon puro gawe. Jadi, kita mengenal Allah Tuhan kita ini, Dialah yang memberitahu kita, namanya adalah Allah. Di dalam Al-Quran disebut, "Qul innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni." Katakanlah bahwa saya ini Allah, katanya Allah kepada Nabi Muhammad. Aku ni Allah aran, kemenulah kire-kire. Jari tiang pelinggih niki, lamun teketuan isiq batur, sai siq sembah? Allah. Mbe limang taoq aran saq siq sembah seni? Allah lemaq taoq leq dalem Al-Quran. Jadi, Allah lah yang memberitahu kita, yang kita sembah ini namanya adalah Allah. Jelas niki? Nah, inget-inget. Sesuruq yakin doang. Laguq araq dengan teketuan gitaq laeq leq TV. Araq dengan ibu-ibu teketuan siq anak. Ape unin, angkaq taq bersaksi jok Allah Taala no kan ndeq tuah gitaq unin. Nuq tong peneng inaqan bejawab. Ape anu ni bejawab? Jadi maksudnya adalah tiang pelinggih niki yakin Allah jari Tuhan. Ndeq nape bersaksi no serioq kenen. Ye kenen syahadat no. Jadi syahadat itu maksudnya tiang pelinggih niki ya yakin Allah no jari Tuhan. Wah, selesai. Supaya jelas, kita semua yang kita sembah ini adalah namanya Allah. Sifatnya pire? Pire sifat Allah? 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradat, ilmun, basar, kalam, qadiran, muridan, hayyan, sami'an, basiran, mutakallim. Nah, itulah sifat-sifat Allah yang disusun oleh Al-Imam Al-Asy'ari. Jari lamun teyakin eleq sifat niki jamaah, dengan nolah saq paling tinggi derajat di sisi Allah. Coba mangkin tiang pelinggih de niki. Melinggih leq taoq niki. Wikan ndeq Allah Taala tiang pelinggih saq melinggih leq taoq niki? Taoq nendeq isiq Allah pelinggih saq melinggih leq taoq niki? Tapi kita tidak pernah menyadari, merasakan kita diketahui oleh Allah. Ini jadi masalah tenin. Taoq dendeq mangkin pelinggih araq saq susah segale macem? Taoq nendeq tiang pelinggih susah siq Allah? Taoq. Angkaq nalurat susah kan sin taoq ite susah. Angkaq taluran susah. Kan taoq nite susah, mun naluran te susah. Napi niki? Mele gunin Allah Taala, ape muni side? Mele kaluran susah pelinggih duni. Ape duni te jadi panjang? Nah, itulah sebabnya kita memahami, yaitu kudrat, irodat. Kudrat kuasa, irodat berkehendak. Kenapa Allah membuat kita seperti ini? Ya mele wah. Sida kembe angkat mentie rue, menoq uning kena batur. Dengan no mele nenges. Laguq berembe no yen tante pinaq. Ndaq angkat bengaq-bengaq leq batur saq leq keruan tadah no. Ye kenen tepaham sifat 20 seno. Jadi, coba tiang pelinggih ni, ndaraq ndeq mele gagah, ndaraq ndeq mele enges. Laguq akaq meni ruen rase entenoq ni. Ingatlah bahwa itu adalah kehendak Allah pada kita. Ye mu epoh taq oloq-oloq batur jari. Angkat mentie rue side. Angkat sepi semang no tie gigi tie uning kena dengan. Yo dengan mele no tetap bedue gigi. Yo mate kembe no. Jelas niki. Terkadang kita ini bingung. Sai tentuan rezeki? Sai tentuan rezeki? Sai tentuan jodoh? Sai tentuan mate? Dendeq gati penengan anu. Berarti lamun ye sim susah, berarti ndeq nyadu jok Allah Taala hak tukang peririq ya. Karena wah bedoe de ilmu. Sai ben rezeki? Allah. Laguq ye diriq sin susah. Rezeki seno. Berarti kan pelinggih susah si care Allah Taala jari. Tiang alhamdulillah ndeq kaq susah-susah lalo si rezeki ni. Ndeq kemele susah. Kembe tau padet maraq tiang ndeqman bedoe jodoh mangkin kan. Toloq kedoang siq dengan, angkaq ndeqman merari. No kan cek bedait tie unik toloq. Mu ketuan sai tentuan jodoh? Allah. Angkaq masih de peneng ngeno unik kan. Lamun aku no melek no amban maka lampu nunik no kira-kira menolak. Dendeq nak seken laguq apa terdaya upaya ndeq te. Nah, nih. Maka terkadang kita ini melewati apa yang Allah tentukan di dalam hidup kita niki, ye ampun jari susah. Angkaq no mentie rezeki, pelinggih duning kena dengan dakaq meno bilang jelung lalo begawean. Ndaq bengaq, mule ye wah tante beng. Laguq leq diki jaye sugih-sugih doang ruen batur ati. Solah-solah, masjid solah. Sugih doang jari leq niki nggih. Sugih si dure endah ruen. Nggih. Sugih tu haram. Jadi orang kaya itu orang yang memahami apa yang Allah tentukan pada dirinya dalam bentuk rezeki itu. Angkaq dendeq susahan rezeki, ndeq percaya lalo leq Allah saq tukang atur rezeki. Lebih baik tiang pelinggih de pikiran pegawean, apa tegawe, pinaq dure, pinaq bate, lalu meroyek, lalu ngajahan, iya wah. Adapun rezeki ni aja. Jangan. Dendeq pikir rezeki jaq pelih tenun. Araq susah siq rezeki te? Hah? Araq susah siq rezeki? Araq. Jari ndaq susah siq rezeki no ndeq tekanggo. Kembe, kan uwah de baruq bebase, sai tentuan rezeki? Angkaq ie sing susah no. Kan ie unin ilmu de tie. Jadi, kita inilah yang salah sebenarnya. Susah kita mau mengambil apa yang mau Allah atur pada diri kita. Jelas niki? Ane lamun wah ie aturan Allah, mene side, mene rezeki, ane terima Allah. Nah, terkadang manusia ini tidak menerima ketentuan Allah. Mue-muen solah lalon, lalo operasi-operasi plastik. Muen solah. Demen lengeq muen lalon operasi. Kanggo ndeq tondeq? Ndeq kanggo. Operasi. Operasi napi aran? Mue. Tane mbe saq ruen duahne. Lamun mule bejodoh jaq merariq duahne. Ndeq tape merariq no gara-gara enges ndeq. Lueq dengan saq kurang, ndeq keruan rasen die, juluan ie merariq kance saq enges, saq gagah. Jelas niki? Ah, niki saq dedare-dedare ni. Ndaq macem-macem mentan ragiq rengoq muem tie. Ane terimaq bae tie, wah. Saq bajang endah ni, bajang-bajang ni. Ane numbe harue rase ndeq terimaq, wah, aneh. Ni jaq macem. Araq tiang ngajahan endah leq sekolah jam. Kanak-kanak dimin libur, dateng-dateng angkaq mbe nyeleng muen. Eh, unik kenen. Kembeq muem die unik kenen. Angkaq naq nyeleng loq ruem. Ye, aran glowing, aran hane unik. Astagfirullah. Eh, gak. Laguq nu ndeq bani gitaq. Nyeleng. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ane dende be glowing-glowing nu aneh. Ni, bekace leq muen nie entan tadahan. Eh, gamaq. Jadi, kita ini seperti tidak percaya dengan ketentuan Allah. Ane ni coba, ane ni. Kembe angkaq menoq-menoq muem nu? Hah? Adeq kembe kene, adeq kembe. Hah? Kembe? Oh, anu nin, adeq saq percaya diri nin. Jari ndeq percaya jok Allah Taala, habis mentie rue rase menoh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba. Tiang pelinggih deniki. Nah, secukupnya lah, besabul itu. Dende saq santer-santer lalo. Ni jaq makaq-makaq. Kiamat. Insya Allah, lamun napi aran, ndeq taq tebelin aneh, siq selakian, lamun tuah jaga secukupnya. Nah, ndeq hayal lo selingkuh. Ndeq pacu aran anu jaq anu. Nah, niki. Jadi kita ini terlalu banyak menyimpang kita terhadap ilmu kita sendiri. Lueq lalo isiq nyimpang leq ilmu mesaq. Sehingga hidup kita gelisah, susah. Nah, niki. Engkaq. Niki namanya kita memahami sifat 20. Ie tepahami jamaah dame idup te ni sebenarne. Lalo begawean, tapi kita tidak pernah mengharap rezeki itu dari pekerjaan. Kita mengharap rezeki dari Allah. Tenang. Karena semua itu Allah yang ngatur. Wa huwa mudabbiru kulli syai. Dia yang mengatur segala sesuatu. Hatta daun kayu saq teriq ni Allah atur endah. Apalagi ite ni manusia. Engkaq tiang ndeq ku bingung-bingung lalo siq ape-ape ni. Nah, niki. Kenapa? Harus yakin no ite bedoe ilmu. Kita yakin. Lamun tuah bedoe ilmu, wah, kita kerjakan, kita yakini ilmu kan dame. Mangkin pelinggih niki bilang Ahad niki. Bilang Ahad dah araq leq niki ngaji. Wah, lueq ilmu duah pelinggih. Cuma jadi masalah deno ndeq yakin leq ilmu mesaq. Eh, bilang Ahad lalo ngaji, no bilang Minggu, bilang araq pengajian temilu ngaji. Kelueq ilmu duah. Laguq jari masalah neno bukan ilmunya. Laguq ndeq yakin siq ilmu mesaq. Lamun dengan toaq laeq no, ndeq lo ilmu dengan toaq laeq. Sekediq ilmu. Laguq no timaq sekecet, no maliq. Neket dalem angen. Mangkin batur ceket-ceket, dan ngeraos nebih manusia seririh kisi ini. Laguq makaq-makaq engkah ngeraos, susah garingan. Ape kene ilmu seno? Di sinilah masalah kita sekarang. Kalau dulu ilmu jadi masalahnya, wabil khusus kita di Lombok. Karena sekediq dengan tao zaman laeq kan. Mangkin banyak orang alim. Kanak-kanak kocek doang wah ceket baca kitab zaman mangkin. Bukan ilmu ini jadi masalah kita, tapi keyakinan kita terhadap ilmu yang kita miliki. Pelinggih lamun istighfar telu kali selesai sembahyang. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Telu kali. Niki jan napus dose walau kana mithla zabadil bahri. Walaupun dose ente no maraq kebeleq kegaluh kowo keleq segare. Saking mudahnya dihapus. Laguq pelinggih de, nyadu ndeq bedoe dose, ndeq mbe sembahyang. Ndeq nyadu kan, cuma sombong ndeq kanggo kan. Bedoe ndeq ilmu zikir, apa namanya? Astaghfirullah. Hit bace, laguq tetep no pelih doang hit idap diri. Jadi bukan amalan kita jadi masalahnya, tapi keyakinan kita terhadap amalan tersebutlah yang jadi masalah. Silaq bace sampai Allah menaruh keyakinan. Julun malem tiang ngaji leq sekeq taoq tiang teketuan jemaah. Napi uni? Ape kenen ayat Al-Qur'an yang mengatakan, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub"? Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, angen teni, aten teni tenang. Ni hidup zikir-zikir ni tenang-tenang. Oh, tetu nah tondeq ayat Al-Qur'an ni, tetu. Coba aneh, meh tezikir. Pelinggih lamun zikir kene, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ngentek awak te kan. Araq mikir jok saq lain-lain. Araq tao mikir jok lain-lain lamun wah zikir. Ndeq tao tenang. Berarti dengan saq ndeq tenang no, ndeq zikir araq no neken. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan berzikir kepada Allah, hati kita tenang, damai. Coba silaq, lamun zikir, pelinggih do, si pacu ruwet demit zikir kan. La ilaha illallah. Araq saq pacuan malik. Engkah kepenggitan, wah, la ilaha illallah, karing il doang. Il, il. Lalu santer hin pacu no. Karing il doang kemadian no. Il, il. Coba ketuan araq ndeq pikiran hal lain tu. Ndeq naraq. Ya tenang no. Jari kembe nampun dengan ndeq tenang? Ya ndeq zikir masalah. Bareh tenang angen demin zikir kan. Demin kah zikir, paling susah. Ini lo, ini jamaah kembe. Timaq tepacu-pacu zikir mangkin. Bareh oleh-oleh tu malik susahan anak, tapi sina belanje ke anak seni. Yo engkah tezikir masalah. Mele ndeq susah. Mele ndeq susah. Lamun susah langsung wah nyelepoq tu mu zikir terus. Hei, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Engkah wah susah non. Apalagi taq bedoe kance. Apalagi taq bedoe kance zikir. Lah. Lueq kance tu kan. Goyot keno pikiran senine anak tetun. Si mai idap zikir. La ilaha illallah. Tenang lamun zikir. Jadi orang tidak tenang itu ya karena tidak berzikir. Itulah maksudnya, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Cuma bareh demen kah zikir maraq baruq eno. Lah ini entulah kemalik. Yang terus-menerus itu yang sulit. Terus-menerus tiang pelinggih niki berzikir itulah yang sulit. Jelas niki? Nah, engkaq mangkin dendeq susah laloq itu. Insya Allah. Wah, wikan wah Allah Ta'ala tiang pelinggih de mangkin niki. Sembahyang tetep, solah kance batur tetep, insya Allah. Nah, oleh karena itu, jagalah kewajiban kita kepada Allah. Napi jaq jaga? Mudah lamun Islam. Maraq baruq dua kalimat syahadat. Sembahyang lime waktu jaga. Tetep sembahyang. Ndaq saq ngaji pacu sembahyang ngendiq. Aron ndaraq kene ente ngaji no jari. Ape kene ente ngaji? Lamun sembahyang, sembahyang ngendiq. Nah, niki. Dendeq pikiran teterimaq atau ndeq? Iye teterimaq wah aneh. Julu sekali. Araq tiang teketuan jam. Ndaraq angen kesembayangne, yoq kembeq. Angkaq uiq ngaji uni. Pokok lamun ndeq khusyuk jaq aneh ndeq maq teterimaq wah sembayang tie. Sai kene meno nike. Yo, araq ustaz, tuan guru uiq toq tengaji. Nie jaq Allah Taala jaq jarin dengan seno nike. Yo, ndeq ya seno muni. Ndeq tiniq khusyuk ite ni. Araq ini khusyuk saq meni kelueq kance tadi. Jadi, jangankan kita, sahabat-sahabat Nabi saja ndak bisa khusyuk. Dait ndeq tao aran khusyuk ite endah. Mbe aran khusyuk? Demen takbir, Allahu Akbar. Laeq araq wah almarhum, mbelena. Ye uning demen ngaji aro nyalaq teni. Kembeq? Ndeq teterima sembahyang teni. Sai kene meno. Yo no ngaji duit. Kembeq ndeq khusyuk laun ketuan laun ustaz seno nike. Berembe entan dengan khusyuk. Lemaq ngaji tu ni mun ketuan, Pak Kadus wah mbelena. Berembe entan khusyuk niki teinget Allah. Apaq jaq teinget tu ni? Bingung ustaz nu keringan. Apaq jaq teinget tu ni? Angkaq ite terkadang tao nyebut-nyebut doang. Lalu penampilan khusyuk nu bagus jamaah. Penampilan doang khusyuk kan. Ini batur Allahu Akbar. Sampai bengkok ketika lah si pacu neno jaan. Kanggo ndak tao ndeq kanggo. Ndeq jadi masalah. Ini sampai bengkok kan. Lah si khusyuk rue, laguq goyo keno pikiran no macem lain ngindang tu. Gayen doang khusyuk. Kanggo ndak tao ndeq? Kanggo. Saq ndeq kanggo no, saq ndeq sembahyang, ndeq kanggo. Jadi penampilan khusyuk boleh lah. Dengan berbagai macam dalil lah. Coba pelinggih. Ibu-ibu, ini khusyuk pelinggih sembahyang. Dan ini, ite jadi met Allahu Akbar macem, apalagi aku hande budaya senine, non. Pelinggih sampai bija jari meno endah, apalagi pelinggih. Jadi, macem leq pikiran, ya kan? Kanggo ndak tao ndeq? Kanggo pikiran saq lain-lain waktu sembahyang. Kanggo, sai kene ndeq kanggo. Saq ndeq kanggo no, saq ndeq sembahyang, saq ndeq kanggo. Mau ape jaq pikiran endah no. Cuma dendeq sampai telang rakaat sembahyang, isin pikiran lain-lain, ya kan? Dendeq tao diri sembahyang. Ya Allah. Ni si pacu lalon sembahyang, ndeq tao rakaat sembahyang. Aneh sembahyang, wah aneh. Teterima atau ndeq? Teterima, sai kene ndeq terima, anu. Sai bani kene teterima atau ndeq teterima? Allah jarin menoh. Jadi kita semua ini Kalau kita yakin ibadah kita diterima, ya diterima. Katanya Allah di dalam hadis kudusi, "Ana inda zanni abdi." Saya di dalam prasangka hamba saya. Jadi kalau dia beribadah sesuai dengan syarat rukunnya, ya entah no beleq pikiran ke anu ya kan. Ya diterima kalau kita yakin diterima. Enggak iya uninane ja alhamdulillah semangat kah malik sembahyang uni. Ui jan lopek sembahyang jari apa kah sembahyang lamun diterima aja uni. Ya diterima doang. Jelas niki? Engka ndaq laun aro tie ruen doang husuk ni baraq dengan atau husuk bae ni muni endah. Ane sembahyang wah penampilan husuk. Penampilan hak perlu. Lain-lain ni ya apa? Kan mula ia wah entat, "Nahnu nahkumu biz zawahir, wallahu yatawallas sarair." Ya, lamun pacu ruen batur ane solah wah. Ni besongkoqan batur araq unin, aro tie mare songkoqan doang unin, ndeq besongkoq araq unin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa bae no anu, mbe paran kena idup kena. Bejilbab solah-solah araq unin. Ndeq bejilbab araq unin. Coba. Ane lamun tuah bejilbab, solah. Bagus atau ndeq? Bagus wah. Selesai wah. Aro tie ruen doang betedung-tedung lu bareh. Leq mudi, mudi pikiran lah singan. Tok julu pikiran no solah ruen. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa arti demen bedet kenca batur nu ye nia gelisah. Jari lamun meno jamaah ite lengeq jari. Batur nu tepeng-tepeng songkoqan, solah-solah jilbaban, tedungan solah. Bagus nggak tuh, Dek? Bagus wah. Dendeq pikiran ro, tie ruen doang menti leq mudi to ni caq leteq tunin. Mudi pikiran lasing. Maraq Imam Asy-Syafi'i kan. Wah, tiur araq sekeq ngelapor. Ya Imam, baruq araq dengan niur melengeq eleq tu ni. Napi jawab Imam Syafi'i? Molah, alhamdulillah, masih naran takut siq aku ni. Lamun mule bani te julu gaman taoq ni, berarti ye takut ni, ite bedoe harga diri aran ni. Ni jadong lalut lonjar batur ite, apo ni kena baruq ah ni. Ite ye salaq cara temikir no masalah. Jadi Imam Syafi'i nu luar biasa. Demen naraq dengan bebadaq nie tiur, apo ni? Alhamdulillah, masih naran ndeq bani siq aku ni. Lamun mule bani jadong julu, julu kene taoq ni. Ite jae. Makanya pikiran kita itulah terkadang yang membuat kita menjadi menderita. Pikiran te ni lah ye amput jari menderita. Solah-solah leq julu lain uni temikir. Lamun tuah ruku, sujud, kena rukun, kena syarat, nah ni uye. Jelas niki? Inget-inget. Nah, sembahyang, araq alasan leq julun Allah lemaq kan. Ndeq husuk apah ke uni lemaq yo pacuan, tan ndeq aku urus ate uni kene. Allah Taala tu leq ketuan uni. Wah. Jelas niki? Maka mari jamaah. Kita semua niki, kita bagus, solah, berhusnuzon, berprasangka baik pada orang yang baik. Lamun araq saq kurang bagus, ya karing tedoean. Mudah-mudahan saq pacu dengan niki. Ndaq doean. Ni demen serioq dengan ndeq pacu, tie-tie ruen jaq nerake je keto nan numpuk kuning kene batur kan. Ndeq tekanggo. Doean dengan. Maraq-maraq pelinggih bae pe nerake. Dengan ndeq pacu nerake, to nan numpuk kuning kene dengan. Dengan pacu lain nuni. Nah, nikilah jamaah muslimin muslimat hafizakumullah. Kita niki terkadang solah no siq pikir lengeq. Lengeq no isiq pikir dengan wah olah-olah, seolah-olah toleh nerake. Justru lamun kurang bagus bedoe jok Allah, adeq saq jari dengan bagus. Kan maraq nike mudaqan kan. Engkah tersiksa lalo idup ni siq batur. Ni tetangge beduit, tetangge siq tersiksa. Dengan beli online apa kan? Online apa? Nah, kirim-kirim no. Lah, ya belanje-belanje diri, ya boros lalo. An kembe ke dengan apa urusan no, ndeq kepeng kide ndeq tekadu. Kita ini terkadang terlalu banyak mengurus orang. Kita tidak pernah mengurus diri kita sendiri. Sehingga kita susah perjalanan hidup. Tetangge beduit, tetangge siq sengsara. Batur beduit, batur siq sengsara. Tanaq beduit, tanaq isiq te bingung. Ane gawe wah. Sembahyang lime waktu, gawe napi gawe, lapah bekelor, ngandut tedem. Araq waktu begawe, lalo begawean. Waktu bejoraq, bejoraq be aneh. Kan meno. Dia mati mut tame surga, mau selesai masalah. Aku bingung-bingung lalo. Molah ndeq idup ni. Sai siq sulit? Ite siq sulit sebenar. Apa? Sembahyang lime waktu wah. Syahadat wah, sembahyang wah. Apa malik? Begitu mudahnya perjalanan hidup kita niki, ya Allah. Angkaq tiang jamaah ndeq girang bingung-bingung idup. Anding ke kadu sepeda motor, serioq dengan sembahyang, apa uni? Ya Allah, terima ibadah dengan niki. Ya uni bedoa. Araq dengan ndeq keruan tadah ruen, ya Allah, pesolah dengan nike. Jadi tetap jiwa kita ini mengingat Allah dengan apa yang kita lihat. Ni dengan ndeq pacu peranan numpuk leq nerake. Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Beginilah itu yang membuat kita ribet, susah hidup kita ini. Niki jamaah kaum muslimin muslimat hafizakumullah. Maka mari kita semua menjaga hati kita niki. Semolah-molah lah sila. Apalagi maraq pelinggih-pelinggih niki siq pacu-pacu ruen te niki kan. Jilbaban te bagus, mukenahan te solah, ketopongan wah nyangket te ni. Insya Allah lah. Lamun ndeq-ndeq ite isin surga lah, menemu saya isi itu. Surga no. Gerah dengan nganggur-nganggur no, ya isi te nganggur benteh meno. Coba, tiang mikir-mikir lamun leq julu no, wah parak dengan pacu doang. Coba sila. Pelinggih mbe aran dengan ikhlas. Niki wah maraq pelinggih-linggih niki. Napi bukti ndeq muah tundang jok keti ngaji. Angen de bae mele ngaji jok toq niki. Lamun tiang jaq perik tundang julu ampuk dateng. Mun pelinggih-pelinggih, tundang ndeq tuah, tepesilaq ndeq tuah, tesuratan ndeq tuah, mun sulu-sulu pelinggih ngaji. Iya, wah aran dengan pacu ni angkaq tiang lamun dengan ngaji leq julu keno. Enggak, anu paran je bagusan nie wah kance aku ni, aku doang tundang kempuk jok ti ni. Pelinggih-linggih tuah, tundang-tundang, tepesilaq-silaq siq panitia. Ndeq tuah, paling tomeman leman ti secara umum. Engkah lamun tiang dengan leq julu-julu no, ya pacu doang unik parang. Wah penduduk surga hening ni. Nah niki jamaah. Maka tengiring kita semua jamaah muslimin, muslimat, hafizakumullahu taala. Tengiring nunas jok Allah adeq saq jari dengan tenang, dame, selamet dunie, selamet akhirat. Insya Allah tame surga, wah, wah, apa bingung lalo. Aneh. Murid lapah, bekelor. Bait lapah, wah tesiapat isi rezeki siq Allah, tenang. Ngemut ngandut, tindoq. Melet lo mekedek, lalo mekedek. Molah ndeq idup niki? Sai siq ndeq molah? Kita inilah yang membuat kehidupan kita ini semakin sulit. Kenapa? Karena kurang pemahaman kita tentang sifat Allah yang 20 dan kurang yakin kita kepada ilmu yang kita miliki. Nah, niki jamaah. Mudah-mudahan tumbeng ngoneq ngaji aku leq te ni. Enggak, tingkah ni. Ya. Jaq araq peketuanan. Mbak lemaq malik anin. Maka pacu aku sim siksa ni jaan. Kembe? Yo ndeqman wah ngebang ni. Ah, insyaallah jamaah. Wah, anu ni, wah 50 menit, wah sejam wah ngeraos wah ni. Hah? Oh, pendaq mene gedengah wah ni. Hah? Lemaq malik kane apu ni kak ajian lemaq lamun kasih beh sugelan nani. Bes ilmu geni lamun lalu anu. Nggih. Ah, insyaallah. Jam pire engkah dengan ngaji ni? Hah? Jam pire? Waktu zuhur, aro gerah, aro pacuan, kaki majaan, kemeja. Ah, insyaallah, ane lemaq kelanjutan jamaah. Ane mutuah pelenggih tenang, yakin teterima. Laguq araq peketuanan? Araq beketuan, entan care niki. Hah? Atau ndeq naraq peketuanan, bedoe langsung. Araq beketuan. Oh, ngerti doang. Oh, iya ngerti doang. Tini ya dengan paham doang. Tini semal pengaji belo lalu. Wah. Nggih. Lamun tao jawab, mau jawab. Lamun ndeq tao jawab, ndeq senoh jawab. Bingung lalu. Tiang enggak, lamun teketuan, lamun tao jawab, jawab. Lamun ndeq tao ni, gerah kene tao. Barang ndeq tao. Nah, niki. Ndeq naraq. Aru laluq mulai ngaji ni. Lamun sampai zuhur, mulai jam 11.30. Sampai zuhur. Ngaji sampai sejam setengah nu je la ilaha illallah. Ite lesuq. Anu. Araq beketuan ndeq naraq? Ndeq naraq? Oh, nggih. Jam pire biase engkah ngaji? Zuhur. Oh, tetu nih engkah zuhur engkah ngaji. Oh, meno. Mai bace kene kitab ni main. Ah, nggih kene kendeq kene kak biase engkah jam 11, jam 11.30. Nggih. Nah, baru bismillah. Bismillah niki jamaah. Tulak dong bismillah ni. Bi baru-baru kata Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, Al-Quran diawali dengan huruf ba. Napi akhir Al-Quran? Huruf napi? Huruf sin. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sin. Ba dengan sin. Napi jarin? Bis. Ndaraq kemadian. Makanya Al-Quran tidak ada yang ketinggalan. Bas, kholas kalau bahasa Arab enggak. Surup ndaraq kemadian Al-Quran niki di sisi Allah di Lauhil Mahfuz tidak ada. Karena Al-Quran diawali dengan huruf ba, diakhiri dengan huruf sin. Nah, jadi Al-Quran, bismillah niki jamaah, rahasia daripada surat Al-Fatihah. Dan surat rahasia surat Al-Fatihah itu adalah pada bismillah. Dan rahasia bismillah itu pada titik ba, hak kena bi ni. Ya ampun, dengan ahli thariqah mengatakan, bi kana ma kana, bi yakunu ma yakun. Napi kenen? Dengan aku yang terjadi, yang telah terjadi, telah terjadi. Wa bi yakunu ma yakun, dan denganku juga, katanya Allah, yang akan terjadi akan terjadi. Jadi dengan huruf ba niki, itu maksudnya Allah berkuasa. Dia yang sudah menjadikan segala sesuatu, Dia yang akan menjadikan segala sesuatu. Maraq atur tiang saq baruq lah. Aneh kembe angkaq mene nasib. Ape tuni no? Ndeq taoq jaq tuni malik. Lah niki. Nah, kita juga manusia, awal kita ini adalah dari titik ba. Mbe nike? Yaitu hanya setetes air mani. Satu titik air mani. Setitik air mani seni. Kemudian jadilah manusia. Artinya titik itu. Kemudian perjalanan hidup manusia huruf sin. Turun taek, turun taek. Kan sin, ye rincik kan. Ini gambaran kehidupan manusia. Manusia no wah taek, wah nentun, wah taek, wah nentun. Wah molah, wah susah, ye aran manusia. Ndaraq dengan molah-molah diriq idup leq bawon dunie ni. Ndaraq dengan susah-susah diriq idup. Maka molah kance susah no, di sana jalan tengahnya bagaimana? Yaitu jangan pernah lupa dengan Allah dengan keadaan apapun. Molah, molah siq teinget Allah. Susah, susah siq teinget Allah. Karena begitulah manusia. Perjalanan huruf sin. Taek turun, taek turun. Berganti hidup ini. Tiang pelinggih taraq endah, kan gara-gara huruf sin. Inaq amaq beturun taek keto leq dalem, ite sugul isiq endah, kan? Coba silaq. Saq kodeq ni ndeqman ngerti lah ni, jaq. Gara-gara huruf sin. Coba silaq. Turun taek, turun taek, turun taek. Ite sugul isiq ini. Jadi, perjalanan itu ya memang huruf sin itu ya perjalanannya kehidupan kita. Lah, nane maran paham. Araq kanak-kanak saq. Coba, kenapa kita bahagia? Karena orang tua menjadi penyebab adanya kita, anu kan, ye seneng doang dengan. Ye seneng pinaq ite. Mun nikmat endah pinaq ite. Angkaq lamun araq susah-susah nu sang nyengken susah ke dengan toaqn pun tepinaq laeq nu. Angkaq anu aneh doang. Kadang ndeq susah-susah nu. Seneng karena kita dibuat oleh orang tua kita perantaranya dalam keadaan senang. Nikmat, bercanda ria. Ite araq terus isiq ni kan. Nah niki. Ya Allah. Dari perjalanan itu, dari perjalanan huruf sin. Ini sejarah manusia. Baru orang setelah hidupnya susah, senang, gelisah, akan mencapai pada huruf mim. Apa itu mim? Mim itu dua. Ada ma'rifat dan Muhammad. Baru orang akan mengenal Tuhannya. Baru orang akan mengenal Rasulnya. Jelas niki? Iye, araq nilai filosofi nunin cara bahasa atasan sekecil. Dalam perjalanan kan wah sembahyang, wah tendeq sembahyang. Lamun ibu-ibu ni araq tao ndeq kanggo sembahyang, ni semerdose de sembahyang pelinggih. Tapi banyak tiang dengar dan tiang lihat secara langsung. Coba lamun ibu-ibu, saq bini lah, saq nine, niki jamaah, ape kanggo kepenggitan leq dengan nine? Muka dengan telapak tangan. Enggak kanggo kepenggitan, nengken sembahyang. Mbe aran mue? Angkaq lalo tejoaq, jawab entan. Ni aran mue. Laeq araq guru kele Mekah aran Asy-Syaikh Mustafa At-Tilimsani Al-Jazairi aran. Mbe aran toaq aku ni? Apa itu? Toaq, kelapuq tegel toaq siq batur. Apa uni tekene? Gamaq uni. Lamun ketuan jawab siq uni, uni dendeq jawab siq tejoq uni. Apa itu muka? Muka itu adalah ma baina manabitis sya'ri wadz-dzaqni, ye aran mue. Wa baina udzunaihi, leman penewoq bulu sampai sangkoq. Nih. Ndeq nape baok nih kene, kene. Nih sangkoq nih araq. Apa aran? Apa aran? Apa bahasa niki? Sangkoq? Dagu bahasa anu, bahasa Indonesia Raya. Sangkoq. Jari pelinggih, lamun te sembahyang kadu anak telekung, adeq saq betutup bulunte niki, karena bulu leq dengan nine niki adalah aurat. Araq anak telekung te kan? Araq anak telekung te niki. Poloq leq niki. Nah, terus leq bawaq niki aran sangkoq. Jari saq kanggo kepenggitan mue leman penewoq bulu sampai sangkoq. Lueq ibu-ibu saq kadu telekung baraq niki. Kepenggitan leq bawaq sangkoq kan. Apa aran leq bawaq sangkoq nih? Nih, nih, no, no, tejoq no. Hah? Atas bacot, atas bacot. Hah? Belung, ndeq belung, ni aran belung ni. Ni kene kene. Hah? Jelamer aran. Lain no jelamer no aro pelinggih dia. Nih, apa aran nih? Nih baru aran sangkoq. Ane pinaan bini aran nih. Leah ke apa nih paran ane kan? Masih juga leq bawaq sangkoq no leah terus semua. Pinaq wah ane. Ndeq merdose bisa juga. Lembe? Jari jamaah balik niki sebenar. Lamun nite, lamun bahasa Sasak nenu ni lantak aran. Due aran lantak, saq niki leq atas kance saq niki. Lantak aran. Kelaeq jari dengan Sasak no nem to aran lantak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki leq atas lantak, leq niki lantak, bawaq atas dengan. Lantak luah, lantak dalem menu. Ini adalah aurat. Lantak ni. Leq atas belung ni. Bawaq sangkoq. Ndaq bisa kene leah laun kene. Laun lalu pinaqan aran, aran leah laun. Den taoq-taoq aran leah, aran leq itit ye. Nah, niki jemaah. Nah, angkaq pelinggih ibu-ibu. Baik yang saq dedare endah, lamun tekadu telekung ngeno, menentang. Nah, ndaq poloq teh kepenggitan, nah, ni lantak teh ni kepenggitan. Jelas niki? Berembe entan selame ni? Mentie entan? Hah? Belung, tong noloq telekung. Itih tong peluk telekung. Kepenggitan bawaq. Berembe saq wah-wah liwat ni jari, ndeq seno, ndeq seno anu jaq. Ndeq nape, ndeq nape ndeq teterimaq. Aran enggaq nengkah ilmu tedengan. Ite begawe ni kan sesuai dengan ilmu kita. Enggaq nengkah ilmu teterimaq seno. Cuma tepediriq adeng-adeng jamaah. Nah niki. Inget care pasang telekung. Serius niki? Ndaq meni. Lah laguq siq toaq ruwet unin saq dedare-dedare ni. Ndeq masalah toaq ni, masalah sah ndeq sembahyang keno kene. Nah niki. Lamun wangkah sembahyang jauq 50 lete ndeq jari masalah. Jelas niki? Berembe entan pasang telekung pirang-pirang. Araq naen girang nyebol endah ibu-ibu senin. Sugul leto leq mudi. Kanggo ndeq kepegitan naen. Piran wah tiang lalo ngaji araq dengan nine sembahyang. Maka-maka nu nyebol, wah naen leto leq mudi. Berembe entan kaq badaq, uning ke. Kan girang kepegitan naen deh. Tekelepan isiq angin. Lamun sampe kepegitan aruan tan dore siq nae meno. Ie angkaq lamun sembahyang, icaq entan anu enu, ape aran nu? Ha, kiring nu icaq, londong nu icaq. Jelas niki? Berembe entan ndeq kepegitan. Nah, ndeq nicaq, dimin angin sekecet tekan mul langsung ngangkat. Ya Allah. Nah niki. Aurat kepegitan. Nah niki, ie mut jagaq, ie mut tepeng-tepeng kenaq-kenaq care sembahyang. Berembe saq piran-piran ndeq tetaoq ilmu seni. Tetep no sah sembahyang, nu ndeq taoq masalah. Nah niki, sah, no teterima, teterima. Nah itulah sebabnya menuntut ilmu katanya di dalam hadis niki, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Menuntut ilmu no wajib hukum bagi muslim dan muslimat. Karena cara-cara yang wajib. Sembahyang wajib atau ndeq? Wajib tetuntut care sembahyang. Bedagang wajib atau ndeq? Ndeq wajib. Laguq lamun araq dengan bedagang, wajib nuntut care bedagang. Paham no? Mele pelinggih de bedagang. Berajah care bedagang, adeq saq ndeq tipuq dengan. Adeq saq kenaq sesuai kance aturan-aturan agama. Jelas niki? Ni bedagang. Laguq bareh timbangan, lain siq polir segale macem. Jari ape saq tegaweq nu tebedoe ilmu adeq saq kenaq secara aturan agama. Lamun pegawean niki sunat, napi hukum de? Pete. Sunah hukum de pete. Bedagang. Lamun bedagang wajib teberajah care bedagang. Ndaq selalu lepang dagang. Kanggo dagang lepang? Hah? Kanggo dagang lepang? Kanggo dagang daging sampi? Kanggo ndeq dagang daging sampi? Yo najis lalu dagang nu. Tai, ndeq kanggo dagang kotoran nu. Laguq lueq te dengan bedagang kotoran tu. Hah? Angkaq lueq uli ape-ape jarin, laguq ie bedagang kan. Nah, dendeq anu, dendeq istilahan bedagang laun. Istilahan upaq baruq kanggo. Araq jaran keluar agama. Oh, ni upaq me sekarung, oh, ni misal. Ndaq usah kene beli. Pelinggih kene beli sekarung daging sampi die. Ndeq kanggo nu. Ha, pire upaqan sekarung anu? Ape aran nu? Upaq jarin. Lafaznya ini yang membuat menjadi haram. Paham menen? Lepang. Kanggo ndeq jual lepang? Ndeq kanggo. Laguq leto leq bale lueq dengan begobok lepang tu. Bembe geliq. Dendeq kene bejual, ni upaq mbau ni kene. Jadi tinggal dirubah bahasanya saja, halal jari. Nuq molah agame ni. Laguq dengan kan ini haram, haram. Ndeq nebeng jalan keluar, berembe anan terang. Ya harus diberikan jalan keluar. Bagaimana caranya? Nah, ni misal tain sampi, kanggo atau jual atau ndeq? Ndeq kanggo, sengaq kotoran. Ndeq basean kena bejual. Nih, upaq bersiq tain sampi tiang. Sekarang mah 20 karung munin misal. Upaq uni basean. Jelas niki? Karena itu adalah najis. Nah, ni laguq araq peketuanan ndeq tao jawab, ya. Iceket laloq dengan beketuan. Araq dengan berutang. Laeq berutang ni, 10 juta aja, ya sekitar 10 juta lah. 10 juta saq laeq kance saq nane kan ya beda. Pire kita genti ini uni. Nah, ndeq tao wah tiang aku uni. Coba lenan leq ketuan aluh tu. Yo inflasi masalah. 20 taun saq wah liwat, 10 juta. Oh, lueq 10 juta. Mangkin ndeq lueq kan? 10 juta mangkin. Jadi inflasi. Ie unin dengan anu no, ternyata memang dengan tahu, oh, tie jaq. Ie uni kene ni dengan saq beketuan ni dengan ceket ie uni kene. Jari terkadang kita jamaah maraq baruq ndeq ngerti isiq baraq-baraq menu no. Ndeq wikan daran inflasi. Artin harge kepeng laeq siu saq laeq kance mangkin ye bede. Lamun laeq dengan bedoe kepeng siu, beli je tujaq mauq pinaq tembok. Anden beli es no bau pinaq telage ji siu laeq. Mangkin ape mut beli? Permen sebiji. Jadi bagaimana itu? Karena memang napi aran kita ini ya mengukur uang ini ya dengan kertas itu tadi sebenarnya. Nah, di sinilah terkadang hukum Islam ndeq tao tentan, ketuan doang jok. Ahli-ahli fatwa tien kan. Ndeq tao anu soal. Nu lain, oh, 20 taun sehingga kepeng 5 juta. Mangkin tetagih 5 juta nini bae tulak dengan 5 juta. Karena inflasi, ndeqn berharga kepeng laeq kance mangkin. Coba silaq zaman pelinggih. Kepeng serupiah doang keberhargaan tutuq balon. Mangkin. Ya Allah. Nah, terkadang kita tidak paham dengan hukum agama yang seperti itu. Perubahan-perubahan. Laguq ite jaq enggaq entah tu, laguq ninggal 5 juta, genti 5 juta, wah. Nah, niki. Saking kita tidak paham itu dengan keadaan zaman ini. Nah, jamaah muslimin, muslimat, hafizakumullah. Maka, mari. Ini adalah jalan kita, tiang pelinggih niki, untuk mengenal, untuk mengerti kehidupan ini yang pada ujung akhirnya nanti kita akan mengenal Allah. Paling tidak, paling tidak, demen tuah sekarat nu, taoq teperituq lamun tuah pacu ibadah. Jalani huruf sin baruq niki. Tetep berembe pun keadaan. Laguq tetep tejagaq kewajiban tiang pelinggih niki jok Allah jaq. Insya Allah. Selamet jaq. Tetep jagaq kewajiban. Sampai ente mati. Sampai ente mati kena la ilaha illallah. Disebutkan di dalam hadis, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sai-sai saq penutuq akhir idup neno bace kalimat la ilaha illallah, tamen surge. Tamen surge. Laguq Nabi ape unin belenan Nabi? La ilaha illallah unin belenan Nabi. Hah? Nyengken sekarat Nabi, Nabi base, "Ummati." Araq dengan kuliahan wah beketuan. Ape unin? Nabi nu ndeq mate kena la ilaha illallah unin. Ape unin mate? Ummati, ummati, ummati. As-shalah, as-shalah, as-shalah unin. Berembe no unin nian? Angkaq anak Fir'aun saq ndeq pacu no. Ape unin aku diriq jari Tuhan? Qala amantu bi Rabbi Musa wa Harun unin. Laguq aruan tetompet biwih ceriten Fir'aun. Ie aku diriq jari Tuhan. Fir'aun seno. Pas naq keselep-keselep, sekarat leq keselep neno, melen ucapan la ilaha illallah. Ampun tetompet biwih siq malaikat Jibril. Adeq ndeq kene la ilaha illallah. Silin ternyate malaikat endah. Angkaq dendeq halueq loq lagu ente jamaah. Ilmu-ilmu ndaq saq paran diriq, makuq diriq menjadi Tuhan sampai sembahyang ngendeq, ie saq tetompet biwih siq malaikat laun. Fir'aun doang do meno kan. Aku diriq menjadi Tuhan. Sembahyang ngendeq. Mele kene la ilaha illallah leq akhir hayat dong ngamuk malaikat Jibril. Tompet biwih. Nah niki. Maka jamaah nggih, Nabi Muhammad sebenarnya mau memberitahu kita. Nabi Muhammad mau memberitahu kita, biase dengan lamun sekarat enu, mbe saq paling kangen enu ye sing sebut. Pelinggih lemaq lamun sekarat. Anak unin matin terus. La ilaha illallah. Biase saya, ye kene, kene. Biasa. Jadi keyakinan kita kepada Allah itulah yang harus paling kita tanamkan di dalam hati kita, jamaah. Sehingga akhir hayat kita itu nanti yaitu dengan kalimat la ilaha illallah. Nah niki. Laguq araq basen Imam Sawi, jamaah. Sai-sai taoq aran Nabi Khidir, orang ini akan mati dalam keadaan muslim dan beriman. Taoq de aran Nabi Khidir? Aran. Khidir no ndeq ni aran no. Aran saq asli Nabi Khidir no pengempuh no. Khidir no sebenar. Aran saq asli Nabi Khidir no adalah Balyan bin Malkan Abul Abbas. Ie aran asli Nabi Khidir. Ndeq nape Khidir aran saq asli. Kembe angkan tesebut Khidir sengaq lamun liwat-liwat ndeq naraq saq kering-kering no ejo netu. Nama asli beliau itu adalah Balya bin Malkana Abul Abbas. Kan ie unin leq dalam syair. Al-Khidirul masyhuru indan nasi Balya bin Malkana Abul Abbasi man arafa kunyata samma fis sama aban ma'al laqabi mata muslima. Nah, sai-sai taoq aran nie, aran lakop, aran bapaqn, mata muslima, orang itu akan mati dalam keadaan muslim. Apal de niki? Gerak. Sekecet Balyan bin Malkan Abul Abbas. Balyan bin Malkan Abul Abbas. Ie aran sai no? Balyan aran saq asli. Ie mun dengan lamun lalo beroat no kan belian uni. Sebenar aran Nabi Khidir no Balyan. Balyan. Aran bapaqn Malkan. Balyan bin Malkan. Abul Abbas, aran pengamaqn ni. Abul Abbas no ie aran anak Nabi Khidir saq paling beliqn. Aran Abul Abbas aran. Maraq pelinggih lah bedoe ente anak bije aran napi aran, Heri misal, Amaq Heri unit tempo. Nah, lamun Nabi Khidir punya anak, namanya yang paling besar itu adalah Abbas. Makanya disebut dengan Abul Abbas. Apal dua? Apal dua? Niki papuq-papuq tak apal? Ndeqman. Niki bije-bije niki badaq dalam. Kembe? Nah, Balyan aran. Bin Malkan. Balyan bin Malkan Abul Al, ie kene neno. Al-Khidirul masyhuru indan nasi. Nabi Khidir terkenal di seluruh manusia. Balya bin Malkan Abul Abbasi, Balyan bin Malkan Abul Abbas. Man arafa kunyata samma fis sama. Sai-sai taoq aran saq baruq seno yang Allah namakan dari langit, aban ma'al laqabi mata muslima. Aran amaq, dia akan mati dalam keadaan muslim. Ye doen dengan saq sede pare neni jamaah. Jari lamun araq dengan sede-sede taletan, ye wah kelining-lining to bace to lah. Ile saq sede-sede no lampaq. Laguq ndeq araq dengan taletan no ete dia. Hah? Petani, ndeq araq petani te, petani dure doang jeruan te. Hah? Oh, petani doang te. Oh. Lamun sede parit, ndaq senoh ndeq wat nejaq. Jadi tedoe, ye tebacean keliling. Araq to dengan sewe bangket sehektar. Ereng, wah, parit ye ne, mu. Aparan, isin toko nu bih isin beli, wah. Ndeq muat. Wah, ndeq taoq jaq kentan, wah, rugi, wah, nani ni. Berembe kentan daraq doe-doe heno to ni. Ya, aran seno doe jaq unik kene, mau ketulisan. Mbe to ke anu to mun ye jari wirid ne to leq tengah. Leq balik leq anu no. Ye jari simpe kayak-kayak wah aneh. Liwat. Berembe jage. Dateng jok to bale demen ngerampek. Nih. Pare haq piran nu ye solah jari nuni kan. Aro ane Allah pesolah no jaq. Kita kan hanya menyampaikan saja. Laguq apal de baruq no? Syair no? Ndeq dapal. Ndeq wah ne hapalan aneh, wah zohor, wah ni. Tumbeng ngaji sampai sejam setengah leq bawon dunie ni aku, kecuali leq taoq niki doang. Biase ngaji 40 menit. 40 menit ngaji biase, tumbeng ngaji sampai sejam setengah. Sin siksa jamaq aran tumbeng-tumbeng kerja keti ni. Ah, nggih. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ane mudah-mudahan selamat ya aneh. Mudah-mudahan ada dengan doa kalau ngaji, cepet dengan doa. Apa jamaah bagus buat lo ngaji ni? Aku selamat wah ni. Kan dia tahu saling lain, oh, selamat wah ni, anak dia ni. Selamat wah mudah-mudahan. Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا.